Это был самый сложный период его жизни, но и самый продуктивный. Вспомните, сколько произведений он у нас создал. Удмурт литературалы кутскон сётӥз, тодосъя ужъёс гожъяз, удмурт фольклор люказ, пиналъёсты дышетӥз. Ваньмыз та Григорий Верещагин сярысь. 1900 арысен тодосчи но югдытӥсь бачко луыса ужаз Пичи Пурга ёросысь Бран гуртын. 27 ар ӵоже черкогурт но отын улӥсьёс сярысь материал люказ. Императорское географическое общество. Туда, направив свои труды, он получает очень высокую оценку, ему даже вручают медаль за эту работу. Представляете? Маленький батюшка из села Бураново получает медаль Императорского географического общества. 2001-тӥ арысен Брангурт школа Григорий Верещагинлэсь нимзэ нуллэ. Музейлэн бадӟым люкетэз сӥземын ӵапак удмурт югдытӥсьлы. Григорий Верещагин со Брангурт калыклы, удмуртъёслы нырысьсэ луэ визьнодӥсез, валэктӥсез, дышетӥсез. Со та черкогуртын кутскиз аслэсьтыз ужзэ, улонзэ азьланьтӥз. Солэн вал приходской школаез, отын со ортчытъяз урокъёс. 1907-тӥ арын Брангуртэ финн этнограф тодосчи Сирелиус вуэ. Финляндиысь куно Григорий Верещагинлэн юрттэмезъя татын узыр коллекция люка, туспуктэмъёс лэсьтэ. Брангурт школаысь дышетӥсьлэн Юлия Тухтаревалэн кичӧлтэмезъя, со вашкала туспуктэмъёс Хельсинкиысь йӧскалык музейысь шедьтыса татчы интыямын. Целая куча фотографий, больше 20 фотографий сделано в Бураново. Это, естественно, не только постройки, да, это и сами жители. Очень бы хотелось, конечно, в перспективе найти родственников, вообще узнать, кто на этих снимках. Тани татын пичи гинэ фотографиез вань солэн, черкез вань, кытын со служить кариз. Со татын сылыктэмын самой секыт аръёсы. Брангурт калык верамъя, Верещагин удмуртъёс понна котьку дурбасьтылӥз. Гурт калык но сое туж гажам. Ортчем даурлэн 20-тӥ аръёсаз черк ужасьёсты пачкатон вакытэ бачкоез ватыса возиллям. Гуртоослэн мукет тодэ ваёнъёссы но утисько на. Валентина Семёновна, Брангурт песянаймы вань кырӟась. Тӥни солэн анаез мыным вераны вуттӥз на ай вал, кызьы со дорын со дышетскиз на ай. Григорий Егорович дорын. Со шуэ вал, вот со башко ке башко вал, со лыктэ вал семьяе соку, куке мар ке луэ ке семьяын. Кин ке куны сюре ке, мар ке шудтэм учыр луэ, кытысь со тодэ, мар со тодэ, со шуэ вал, лыктэ, гань-гань гинэ пуксёз, чай понтытоз и вераськыса адямилэсь сюлэмзэ гань-гань карыса кельтэ вал, шуэ. Григорий Верещагинлэн вордӥськем дырысеныз 170 ар тырмон улсын Брангуртын вашкала туспуктэмъёс вылысь туалаоссэ лэсьто. Со сяна, фотоперепись карозы, котькуд улӥсь сярысь туспуктэмен ивортон дасялозы. Нош тулыс Брангуртын Верещагинлы сӥзем бадӟым конференция ортчоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».